शनि पूजा अखोई ख्वाई पुनमकना शनि देव की पूजा से युमसिदा कनागुंबा अमा लैखिद्रबा मतुंगदुदा श्राद्ध कर्म लोइखिबा मतुंगदा शनि देव प्रभु की पूजा से कली नत्रगन युम संगाबा मतुंगदसु शनि देव की पूजा से कदई अदुगा करिगुंबदना ग्रहगी दशा शनि की दशा लैरब मतमदसु शनि देव की पूजा से कदनई असुमोइदना तोंगान तोंगान बमवंगदा शनि देव शनि ठाकुर की पूजा से कदनरिबसिगी नियम अमदी पूजा से दा सोंजरिब मंत्र सिंगी हाइबदी संस्कृत मंत्र की अर्थ कोनना पूजा सिगी नियम खरदंग ख्वाई पुनमक खंगमिनब याननब मवंगदा याइहनब ब्रह्मना पुथोक्सबनी शनि देव की पूजा की पोलम से घट स्थापन घोट पूजा की सरुक अदुन तोंगान लेरगा शनि देव की पूजा की पोसंग सिदा फी अमुबा शनि देव इबुंगु मागी लेंसिन बिननबा आसन फी अमा योट की आसन फिदा अमा योट की आसन अमा योटना मखोक पानबा अदुगा फिराल अमुबा अमा अदुदगी हैरम मंगा लेरम मंगा खोंगनांग मना अमा अदुदगी उरिक अमा लुगुन अमा लिखुजी लेटिंग सिंग मिंगशेन अमा हाइबा पोलम सिंग सिगलोनना पूर्ण पात्र हाइबसिदा तसेंग नमकिदी पूर्ण पात्र हाइबसि करिगुम पात्र मगी मनुंग अदुदा सेंग थन्ना हापबसु मधु पूर्ण पात्र नी हाइदना लौई अदुगा हौजिक्सिदा सदारो लोइना खुसिदा सन्नदिबसना पूर्ण पात्र सिगी मनुंगदा सेंगसु हाइ पुखमदा नत्रगना कंबी मदा सेंग निंथिना थन्ना हापगा मथक अदुदा जुबी मपुम ममा लफोई मपुम ममा क्वामना मपुम ममा हाइ मनम नाइबा असिदा सिंगबा हापगा पूर्ण पात्र ने हाइना सेमनै अदबु अमुबोरे पूर्ण पात्र हाइबदि पात्र दु अथन मपुंग फाब मदबु पूर्ण पात्र कोहि हाइब पसन सिंगसिगा लोइनना शनि देव की पूजा से कटकनी शनि देव की अहन बद खोइना घट स्थापन घोट पूजा से लिंखट लोइरब बतुंगदा पूजा की अहोब सरुक्ता अखोइना कटप मतमद इशान कच्चब ओरगना मागे अरोइबद कच्चरी हाइबसिदा करिष्या हाइगने अदुगा अतोपमगिदम अतोपमना कटपीब ओरगना करिष्यामी सुमोदना हाइगने अहनबदा घोट पूजा से लोइरब मतुंगदा खुद ओइगी खुबाकता कुसी थमलगा कुसी हाइबदी लाना साबा समस नत्रगना युंगी समस मधुगी मथक्तुदा लई अमा चंदोंद लुप्पगा हापनी अदुदगी सेंग मनाही नत्रगा सुपारी हापगा खुद जेट की खुबाकना मथक्तुदा कुपलगा मखागी मंत्रसिना संकल्प लौगनी संकल्प हाइबदी वारेप लौगनी मधुदा सोनगदब मंत्रदी ओम विष्णुरुम तत्सुत आइडिया मतमदुदा ओइरिबा थादु पनबिरनी थासिदा सलिब थादु सुमन लेइरिबरा हाइबगी अर्थदी अखोइगी थासी नुमित की थाजत लौगनी से हौजिक्सी थागी थाजतना मेरानी हियांगैनी हाइबा अदुगा मागी नुमित की थाजतना हियांगै सि यौद्रिब लमदा मेरादा ओइरिब अदुगा थागी थाजतना मेरा से हियांगै सि चंगब अदु ओरगदि चंगिब हियांगै अदुदा हाइरोय ममांगी मेरादुदा लौगदि नुमित की थाजत लौब भास्करी नुमितना लैब मतमदु राशिदु मदैदा लौरगा अदुगा मु थबांदी चलिब थादुदा थादुगी
शुक्ला पैखनी नत्रगना कृष्णा पैखनी हाइबदी थासी नोंग पानबदगिना पूर्णिमा फाउबसिबुना शुक्ला पक्ष थाना पानखलक इनखलक मतम अदुगा तरा तरुनी पूर्णिमा हेक नोंगानबसिदगी कृष्णा हाइने लौरगा कृष्णा प्रतिपद सीधरपगी नोंग पानबा हाइने लौरगा थासी भावबसिदा अदुना कृष्णा पैखेना तरा तरुतगी थासी भावबा शुक्ला पैखेना नोंग पानबदगी तरा मंगनी पानबा भावबसिदा अनिदुदा अखोइना खाइदोअगा पैखदुगी मतुंग इना थाबानदु हाइबिरगनी अदुदगी नुमित्तु युमसकसनी नत्रगना सगवनसेनी इराइनी मागी नुमित्तु पनबिरनी अदुगा गोत्र थौबु मसागी गोत्रदु मधु हायरगा मागी ममिंगदु हाइबिरनी गोत्र शर्मा नत्रगना सिंह श्री सनेरसर प्रीत्यार्थम सर्व रोग सनेरसर पीरा निराश विघ्न निवारण कामो बा हाइबदी हाइरिब मंत्रकी मंत्रसिन हाइरिबसु यारे नत्रगना श्री भगवते विष्णादि पंच देवता पूजा पूर्वकं श्री सनेरसर पूजा न कर्माहं करिष्या नत्रग करिष्यामि हाइरिब अर्थदि करी फोंदु इबगे हाइबदा In the name of Lord Vishnu on this auspicious day of month, fortnight belonging to a half month, lunar that day of Gotra, family identity, name of the devotee. He is bowing down and humbly praying to Lord Shanidev to break the barriers. Come back down and come out in the state of Shanideva's blessings. Or, after worshipping the 5 deities like Sri Vishnu, etc. Also, I am participating in the worship of Shanidev on behalf of devotee and offering this. Sri Vishnu ki mingdang nasi Salibata sigi pankhalakba सीधरपगी थाबान असुकनी पानबा फरबा मागी नुमित्तु पनबिरनी नुमित असिदा गोत्र सिदा पोकबा श्री थौबुगी मिंगदु शर्मा नत्रग सिंहना यामन नुलुंगना थाजबा मसंग नुंगसिबगा लोइनना श्री शनिदेव प्रभुगे सोरोंदा संगजरी मरमदी मखोइगी अयत अपन फत्तब सिंगदगी नागपीरगा अफब नुंगाइब फंगनबगिदमक प्रभु की थौजान बुनिजरी नत्रगना मसाई मनीषुब पीगिब मंत्रदुना श्री विष्णु न सिंह सोर मंगा की पूजा कचरब मतुंगसिदा शनि देव की पूजा से अमुक कचरी समुदना संस्कृत मंत्र की अर्थ सिना फोंदोकी मथंगदा मसाई खुबाक मयाइदा हापखिबा कुसगी पोलम सिंह अदु खुजेत अदु कुपलम बदु थादु अगा मदुना घोट ममांग अदुदा कटननबा ला नत्रग पात्र अमा थमगनी मदुगी मथक्ता कुशीदि यावरमिबा पोट अदु हैधरगा कटकनी अदुगा कुशीदु मागी मनाक्तुदा थमगनी अदुगा येतकी खुजेतकी खुदोमबिना कोस दोना इसिंग पात्र की इसिंग दुदा लुपलगा कुशी की मसाई कटलिबा कटफम पात्र दुगी मनाक्ता थम्मिबा कुशी समस्तुगी मथक्ता खुदोमबि येथंग खुदोमबिदन इसिंग लुपुरगा मथक्तुदा खजि खजि खिक्कनी अदुदगी ताइनरकपदा शनिदेवगी सक्तंबु लई अमा ध्यान मुद्रा न पाइरगा निंगसिंगदुना मंत्र से सोलगा घोत कटकनी ध्यान मुद्रा हाइबदी मसाई खुद उइगी खुबाक मयाई अदुदा लई अमा हापसरगा खुबाक येथंगबदुना कुपकनी कुप्प मतमदा ओइथंगबा खुबी अदुदा येथंगबगी खुनाउबिना ओइगी खुनाउबी अदुदना येतकी खुबीदुना सोकनरगा मथक्तुदा खुसासिंगदुना कुप्पगा मखागी मंत्र से संजगनी जह सौराष्ट्र समुद्भवः कृष्णतनुर भिनंजलिर प्रणा प्रभु छयाया गर्भ समुद्भूतो रविसुतो मुक्षु विभेदत्रयः खंजः पासधरं कृष्ण निजतनुः
Krishnam Baro Durmatihi Gotransis Kaisapais Bhavan Putrarthama Gatsatu Mantrasna Haidibasna, oh Lord Shanidev, allow me to meditate on us, on you. Revive a kind of death. By your grace, his own weakness is removed. Saya gave birth to the son of Lord Surya, who was the head of the three worlds. You are born in the Kaisep clan and are lamb wearing a nose in hand, sword, arrow, black robes, and sitting on an iron seat. I pay my reverence to Lord Shanidev. Hey Bhagavan Shanidev, nanaibu ibungugi soronda sangjananaba ayabado pinabiyo. Mawong ama natraga amada awa na tarba singbu awa badudagi bungo na kanbiri. Imong sige awa na po na magdagi ibungugi tawza na kanbiyo. Bhawan Surjadeva amasong sayagi masay bungo. Marul hunsigi atoiba. Kaisip ka sagay da pukiba. Kung tekpagi saktam bulobiriba. Tauri konggoy tangsang amasong ten paiba. Amu ba pijol buliting duna yut ki pida tagtangan toy biriba Bhawan Shanidev babu nanay ay na kurumjari. Sumoy na kung noon na kurumjari ba matungda laymaya duda ay isagi uitang ba may kaigi kitang mangoy na kusi na ising kitang kangkalaga matagduda laymay matagduda hayraga matagaduda lai ahum na question ba triko nama yekani triko lado madugi akoy ba duda mo square when say kay mari na question laga yeni madugi yekli ba manung aduda seng trading paikalaga makagi mantra sina katsagani Om Adhar Shaktaye Namaha, Om Kurmaye Namaha, Om Prithibhe Namaha, Om Anantaye Namaha. I pay my reverence to my holder Vishnu, the divine turtle which holds the earth, the supreme cosmos, and the earth. Aina aibu pubiri basri Vishnu bu, ibungugi tengugi avatar bu, Prithibhi bu amasung jagat sibu pubiri ibungu bu, kurumjari. Sumoydana jeng thoiding du katseraga kokno na kurumjagani mathangda kusibu ising khara paikhatlaga mathaki khuye manungduda haibadi ngasai mathakta trikon square je ibedugi manungduda ising hapaba kusido jeng thoiding khara hapaga mathaktuda thamani aduga makhagi mantra se solani Kutlwana jadana Om Soma Mandalaya Sorsa Kalatmane Namaha Om Surja Mandalaya Dwadas Kalatmane Namaha Om Banhi Mandalaya Das Kalatmane Namaha Mantrasina Pongdo Ibasi allow me to call the 16 souls of the lunar region, the 12 souls of the sun region, and the 10 souls of the fire region, and I am offering fragrant flowers, rice, black sesame seeds, durba, and water, etc. Madugi manung aduda aina Chandradeva tha kubalai thawai gi sakti tarataru Surja numit kubalai gi thawai gi sakti taragadi thoi amasung Agni Deva mai kubalai gi sakti tarabu mapam sida Lingbirak na nabag kauzabagi ayabado pinabiyo. Nanay na soron gidamak lay sandun sayang trading tingtaw ising na singba katsari. Haydan katkani. Adudagi tayo narakpada. Aygi kusa manung di yawri ising adugi matakta. Mudra utkani. Angkus mudra se Kujai yetang bu kujai duna tingkhatlaga kujai dugi tang amarom khaitang leidharaga khudom biduna thaphet thekaga leraga khunau bi khuning thau amasung khubi
ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯒ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯪꯒꯥꯕꯨ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯍꯩꯖꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯁꯣꯟꯒꯅꯤ ꯑꯣꯝ ꯒꯪꯒꯦꯁꯨ जमुने सैव गदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन सन्निधिम कुरु ओ द होली वाटर्स ऑफ गंगा जमुना गोदावरी सरस्वती नर्मदा सिंधु एंड कावेरी बी प्रेजेंट एट दिस प्लेस गंगा जमुना सरस्वती नर्मदा सिंधु अमसुंग कावेरी नचिंबा सेंगलब तुरेल सिंग इसिंग न लेंबिरक्तुना पात्र असिदा याउरिबा इसिंग सिगा अमत्त ओइना तीनबिररो सुमोदना हाइजदुना कोंगनोन खुरुमजगनी अदुदगी कुसिगी इसिंगदुना पूजागी हाइबदी कुसि ngasai ye iba magi kakhan manungduda leidiba kusi adu paikhallaga magi isingduna पूजागी पोलम पुनमक अदुदा खिक्तोकनी अदुगा कुसिदु कोसद थमनी अदुगा अबाहनी मुद्रा उtkani हाइबदी सोरलिंग बिरक्नबगिदम अबाहनी मुद्रा हाइबदी खुद जेट ओइ अनिगी खुदसे खुनौबी अनिगी ताइनबा अनिदु थेंगनरगा खुबी अनिदुना खुद ओइ अमदी येटकी खुनिंग थौगी अरोइबा तांग तांग खुबा का ताइनबा तांगदुदा खुबी मतोन मतोनदुना सोगा शनिदेव प्रभु लिंग पीरक्ननब कौजगनी ओम भूर्भुवो सह शनैरेश्वर इहा गत्सा इहा तिष्ठ इहा शनिदेहि अत्राधिष्ठानं कुरु मम पूजां गृहाना. Let us meditate on the glory of that effulgent reality. Come Shani sir, establish here. Come close to me and be close to me. Rest here and accept my offerings. ईश्वर के लेंद्रब अरे पमतिक मंगाल अदुबुन निंगजरगा सिरी सनरसर भवान बुलेंग बिरक्ननब मफम मसद तराम तराम न कौजरी ननाई बुनुंसी बिदुन लेंग बिरक्बगिदमक थागसरी फिदा थकपसिदा लेंगसिन बिदुन पोथा बिरगा कच्चरीब पूजागी पोलम सिंह सिबु तराम न लोबियो सुमोदना कोंगलोन जगनी अद्दगे सोर्सो पसार पूजा पोलम तराग तरुकी पूजा कटपाइब नियम दु तौरनी नथंगदा फिराल फिदा फीन सिंब कल्लगा मंत्र सि सोनगनी नतमदुद सोनगदब मंत्र दि ओम कोनस्थः पिंगलो भवरुहु कृष्णो रौद्रो हंतकः यमः शौरी सनरसरो मंदः पिपालादेन संस्तुतः एतानि शनि नामानि जपे दत्सत्वा शनिधौ शनैरेश्वर कृत पिराना कदाचित् भविष्यति. He is in iconography consists of a dark black figure and represented as riding a chariot carrying a bow and arrow and mounted on a vulture or crow. His chariot travels slowly across the sky, drawn by piebald horses. Perhaps in the presence of a prayer chanting this name in praise of Shanidev, he will be away from all my troubles. Allow me, O Lord Shanidev, my humble greetings to you, and I bow to Shanidev. Ibungugi amuba saktam, lerung ten paiba, langza kwak natraga umay binasingba rotna, sadong oiduna satpa. Arang basagul na singba rot patong laga atiyagi lambi da tap na satpa. Prabhugi naam basonja basna awa ana kaya dagi kan biragani. He Bhagavan Shanidev, aina noluk na sangjari, kurumjari, soro na nanay butawjan biramu. ओम नीलांजन से प्रेक्ष्यं रवि सुनुं महाग्रहं सयाया गद्भ संभुतं वंदे भक्त्या सनरसरम. Looking like a blue cloud, the son of the sun, he is the foremost of those who control. He can even put his shadow over the glorious sun. To
to that Saturn, the emblem of control, we bow down in devotion. Jeng bada sangba na balay silgumba. Numit ki matawgum po na magtagi toydok ng ngalib. Numit ki lang laba mangal magpunam tabang banaha kinagun. Adugumba prabhugi soronda nanay na sangjari. Adudagi makada piri ba mantra sinipalak natraga taraga nipalak natraga samaga nipalak sonjagani. Om Sanarasaraya Namaha. Om Sanarasaraya Namaha. Om Sanarasaraya Namaha. Om Sanarasaraya Namaha. Sumudana nipan tara nipan natragasama nipalak solagani ay nasanideva bukurum jari ay botu sanideva sumudana. Adugi matungda kung nona kurum jaramaga piyama kalagani pidi yumlom tangba Maikay adom da kangani mahusana sani debagi pujadi yung manggon na singba manungda kurumoy daw bani madi sumangda brinama kong ginakaduda sani gi puja si katkani adana yung tangba maikay adom da kalaga mapungoy na kalibas di karino haibada sani deba prabhu nang ngasay katsadi ba polam sing ado madubo sabat thakba lawba ado akoy taybong miyoy bana yeng dana ibung umabu pizadi ngiduda bebhar gi khanjabani sumoy dana pising ha kallaba matungda khubak ahumla kuraga kallamiba phidu haido ogani madu haido matungda khoina sani deba gi wari ama haibade sadiba susinta gi wari bu orabasu natragana dasarat gi wari bu ubu orabasu sani pansali gi manungda leidiba wari singa dugi marakta gi amabu orabasu wari du tajabadagi sani debana sanbi khiba awaba piru da matungda magi bhakti na maram oraga sani deba bu pelan khiba adugumba wari tangkak matek amatang tajaraba matungda amuhanna kusidu paikalaga sangkalpa lawgani sangkalpa si lawba matamda Om Vishnuram Tassat idea hairaga namit thaba na singba puna magadu panba matungda magi gotra thaubugi ming madu panbiri hairaga sanera sar priti kamanaya kriti tasir sanera sar puja karamanaha Pratistartham Dakshinamidang Kansanang Tanmulambya Tamarang Sri Vishnu Daivatam Sri Sanarasaraya Deyang Jatanama Gotraya Brahmanaya Tubhyamahang Sampradade Matang Sida Ekoina Jatanama Gotraya Brahmanaya Harku Matam Sida Namit Adugi Puja Katpi Diba Brahmalado Mahaki Gotra Amadi Brahman Gimingado Palaga Kathok sagani Kritay tat Sri Sanarasar Puja na karma siddhramastu Om Vishnu Om Vishnu Om Vishnu. In the name of Lord Vishnu, I Sarma or Singha I am doing this puja, one who has completed the worship of Sanidev. In the name of Lord Vishnu, I am giving it to you. I consecrate the coin in the name of my protector Lord Vishnu. I am offering it to the priest in the name of Lord Shanidev. Forgive me for my mistakes. Om Vishnu, Om Vishnu, Om Vishnu. Sri Bhagavan Vishnu ki mingda ngasi numit thaba na sida thaubu aina Sri Shanidev ki puja asibu kasari aina Sinajari ba polam kharasina prabhu ki puja bu mapung phana katpiri ba pujari adugi gotra amadi ming ado panbiraga asiguma pujari brahmana Sri Vishnu ki mingda puja asibu mapung phana nabagi dam katpire masi isana katsabu ergana matang as lauthokani aduga brahmana lamana kalhanbu ergana brahmana sina igi puja asibu mapung phana katpire haina songani aroibada Dakshina adu paikhatana Dakshina asibu Sri Bhagavan ke soronda katsanaba pujari brahman ke soronda kasari haidana dakshina asi paikhalaga brahman ke maphamda katkani brahman amadubu amuk
ꯁꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯑꯣꯝ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯣꯝ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯣꯝ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯁꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯅꯤ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯄꯔꯝꯄꯔꯥꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯊꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯤꯗꯦꯕꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯥꯔꯊꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯅ ꯌꯥꯏꯍꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯅ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ